Many things we know that are happening in each country, like rejection of God is one of the greatest sins. Rejection of all? I can hear you. Say, rejection of God is one of the greatest sins. A nation can commit idolatry, occultism, political misrule, corruption, injustice, child kidnapping, and murder, shedding innocent blood, tribal conflict, tribal war, tribal conflict. These are the things we want to talk about and pray. Today is to pray for forgiveness and mercy and ask God to save our land from sin of injustice, exploitation, occultism, child kidnapping and murder, shedding innocent blood, political misrule, mismanagement. So we take it one by one, those things that are being practiced in your country, like tribal conflict. We ask for forgiveness, we pray, and the message will be taken from the Jeremiah 1, verse 10. God said he will give us utterances. And once this utterances is given, whatever we say here today shall be said in heaven. Whatever we lose shall be what? Lose in heaven. Whatever we burn shall be what? Burn in heaven. Open with me with the book of Jeremiah. Jeremiah 1. And take your reading from verse 1 to the end. I want to take you to that verse 10. See, I have this day set you over the nation, over the kingdom, to root out and to put down, to destroy and to throw down, to build and to plant. It is time to speak to our nation. It is time to speak to our leaders. And God has given us utterances to speak. Whatever we say here shall be said in heaven. I say, whatever you say here shall be said in heaven. This, our flag, are a symbol and our contact. We are here today to confess all the sin and wrong of the land. We are here today to confess para confesar all the sins, todos los all pecados, the sins todos los of the pecados land, de la tierra, of our ancestors, de nuestros ancestros, of our leaders, de nuestros líderes and of the people. y de la gente. Again, Estamos aquí para confesar los pecados de la tierra, de nuestros líderes y de las personas, y de nuestros ancestros. we are here today Ici aujourd'hui, to confess pour confesser all the tous les sins péchés of the de la lands, terre, of our nos ancestors, ancêtres, of our leaders, leaders of the et du people. peuple. Viewers all over the world. Téléspectateurs, Televidente, This is the voice of God. c'est la voix de Dieu. Are you ready to follow me? Êtes-vous prêts? We are going to offer this prayer, Nous allons offrir cette and we prière. start as the Spirit directs. Once again, we are here today Nous sommes ici aujourd'hui estamos aquí to confess confesser para confesar all the tous les sins péchés todos los pecados of the lands, de las tierras, of our ancestors, de nuestros of our ancestros, leaders, de nuestros and líderes of the people. y de la gente. Hallelujah. The sins of iniquities, les péchés de l'iniquité, Iniquidades, injustice, injusticias, exploitation, explotación, exploitation, child kidnapping and murder, kidnapping et les meurtres, asesinan, corruption, corrupción, occultism, occultisme, ocultismo, political misrule, immorality, immoralité, injustice, l'injustice, shedding innocent blood,
Right now, you open your lips. Ouvrez vos Abre sus lèvres. labios. We are going to confess, Alors confessez, Vamos a confesar, ask for forgiveness demandez pardon pedir por perdón and mercy et y miséricorde. misericordia. in the name of Dans le Jesus. nom de Jésus. En el nombre de Jesús. Ask Jesus Christ to redeem your land Demandez à Jésus de racheter and votre Pide al Señor save Jesucristo que your redima su tierra nation de sauver from votre nation. destruction and La judgment. destruction Prayer. Commencez à prier, demandez au Seigneur Jésus-Christ de sauver votre nation, de racheter votre nation, de la sauver du jugement. Pide a nuestro Señor Jesucristo que redima a su nación de destrucción y juicio. We plead Nous plaidons for le forgiveness pardon, and la mercy. miséricorde. Ask Lord to Pedimos a Dios redeem que redima your a su nation nación and save Sauver your land notre terre from de la destruction destruction and et judgment. du jugement. Prayer. Pide a nuestro Señor We Jesucristo. plead for Pedimos forgiveness por perdón and mercy misericordia. in the name of En el Jesus. nombre de Jesús. We ask you, Te Lord, pedimos, Señor, to save our que nation salves nuestra nación from por destruction destrucción, and judgment. Du jugement. Prayer. juicio. Et le Seigneur Jésus-Christ de racheter votre terre, de racheter votre nation et de la préserver, de la sauver de la destruction et du jugement. Que toutes les nations qui nous regardent dans cet instant même prient pour leur propre nation cet instant même. In the mighty name of Jesus Christ, En el nombre poderoso, Lord Jesus, Seigneur Jésus, Señor Jesús, redeem us from all the sin we confess rachète-nous de tous Redimos les de todos péchés los and the one we have not mentioned. de ceux que nous n'avons pas y de aquellos que no mentionnés. hemos confesado. Save our land Sauve notre terre from Salva nuestra de la destruction destruction Por destrucción and et judgment. du jugement. y In the juicio. mighty name of Jesus. En el nombre poderoso de Jesucristo. In the mighty name of En el Jesus. nombre poderoso de In Jesucristo. the mighty name of Jesus. En el nombre poderoso de Jesucristo. Lord Jesus, Señor Jesús, redeem our Rachète nations, notre nation, redima nuestras redeem naciones. our land, rachète notre terre, Redime redeem nuestras our tierras. continent, notre continent, Redime nuestro redeem continente. our country rachète notre Redime pays, nuestro país from all the tous les sins de péchés todos los pecados we que confess hemos confesado and the ones y aquellos we have not que no mentioned. hemos mencionado. Lord Jesus, Señor Jesús, save our nation, salva nuestra save nación, our continent, salva nuestro save continente, our land salva nuestra from tierra destruction destrucción and judgment Juicio. in the mighty name of en el Jesus. nombre poderoso de Jesucristo. Father, we ask for your deliverance and your healing power. délivrance, Pedimos por tu liberación y tu Heal poder our sanador. nation, de guérison. Sana nuestra heal nación, our Guéris continent, notre nuestro nation, continente, heal our guéris notre country, continent, nuestro país, our land be healed, nuestra tierra sea sana, our continent be healed, nuestro continente sea our sano, land be delivered, guéris notre terre, soit our libérée. continent be nuestro delivered. continente sea liberado. I command all the forces Ordeno of todas las darkness fuerzas hindering the move of God in que our detengan land los movimientos be de Dios, cast out. Chassez. que los echen fuera. Viewers all over the world, are you with me there? Êtes-vous là avec moi? With your flag, wave it, wave it, wave it. Agite sus banderas. I command in the mighty name of En el Jesus nombre poderoso de Jesucristo, all the forces todas las fuerzas of darkness de la oscuridad hindering que estén deteniendo the move of God los movimientos in de our Dios en land, nuestra tierra, hindering que the estén move of God obstaculizando in our los movimientos de Dios en nation, nuestra nación, hindering the move of God in our continent, hindering the move of God in our country. Be cast out, sea echado fuera, be delivered, sea liberado be moved out by the blood of Jesus. por la sangre de Power of Holy Ghost, Holy Ghost, in the name of Jesus. Saint-Esprit. en el nombre de Jesús.
Father, Padre, nations are crying, Père, les nations pleurent, continents are les crying, continents pleurent, los continentes están llorando y clamando. nations are les crying, nations pleurent, Naciones countries están are clamando. crying. les pays pleurent. Países Right claman. now, we are crying unto you, Lord, Clamamos a ti, Señor. in the mighty name of Jesus. Le puissant nom En de el nombre Jésus. I poderoso de command Jesucristo. all the forces Ordeno of todas las darkness. fuerzas de la oscuridad. I command all the forces of darkness Todas las fuerzas de la oscuridad. hindering the move of God Le mouvement de Dieu, in our continent, continent, hindering the move of God in our nation, notre nation, hindering the move of God Están deteniendo el in our movimiento de country, Dios en nuestro país. to be cancelled, Sean echados to fuera. be cancelled, Fuera. to be cancelled, to be delivered in the name of En el Jesus. nombre de Jesús. Right now, begin to confess your freedom. Empieza a My confesar nation is su libertad. secure. confessez votre liberté. My country is secure. Mi país está asegurado. Open your lips. Sécurisé. Empieza a My confesar su nation libertad. Mi nación Is secured. está asegurada. My country is secure. Mi continente My está continent asegurado. is Pays secure. est Mi país sécurisé. está asegurado. Mon continent est sécurisé. Continuez de confesser. My nation is secured. Nation est sécurisée. My country is secure. Pays est sécurisé. My continent is secure right now. Ahora mismo. My nation is secured. Mi nación My está country asegurada. is secure. Mi país My está asegurado. continent is secure. In the name of En Jesus. el nombre de Jesús. Thank you, Lord, for securing my nation. Por asegurar mi nación. Thank you, Lord, Gracias, Señor. for securing my country. Por asegurar mi Thank you, país. Lord, for Gracias, Señor. securing my continent. Por asegurar mi In the continente. mighty name of En el nombre Jesus. poderoso de Jesucristo. Give thanks to God. Grâce à Dieu. Demos gracias a Wave your Dios. flag. Bougez votre Agite sus drapeau. banderas. Thank you very much. And join me, wait for the testimony of the whole world. Espero por el testimonio de todo el mundo. Anytime you are praying, anywhere you are, you go to prayer room, you go to your altar, anywhere you are in your vehicle, your flag of your country, carry anywhere you are. Carry anywhere you are. It now becomes an integral. When you are going anywhere, your flag must follow you. These are our war. Symbol and contact. God has approved it. C'est notre symbole, notre contact approuvé par Dieu. Sing along with me. God intervention. Intervención. God intervention. God intervention. In the whole world, intervention, God's intervention, intervention, God's intervention, intervention. We need God's intervention.